APHLC आदिवासी सुरक्षा समिति नेलितुम लंसी पिनी नगे जॉइन दंगा लापेनी तुम जिरपो पुजिबलो नॉन मार्के जिरपो हिसाब से दोबो alang litum alo सुरक्षा समिति का दोबो को आइडेंटिटी के नेतुम दा दोबो को सेटा नेतुम एके क्लेम रापेट को APHLC laku jalan bangke meeting kadu eta claim rapat ko alang litum election hot nang rap dun mane ke claim po itu pansi ala tengah kandidat ka belo kandidat do ji long ni do ya la to ala dakya kandidat pinagi pulo lagi non tapi bom lo ala si pi bom ko la ben alang litum schedule tribe hang bom lo long de det kemati di Assam government tum long pipede kita alang litum adivasi itu hal kitab long langka history langka buronji langka 1778 si alang litum schedule kelong hala tu paharia pu jela tu mangipu 1778 lord kun asile Augustus Cleveland ahud si alang litum pan kipi lapen Warren Hastings governor si alang litum pan kipi lasi alang litum si aprang gelong ikan haroke thom aprang si alang litum gelong lasi non itum api gelong joge nang join dun rik po bangge lake kaning je mata memedet aku alang litum duk o alang litum kana paharia posige pu paharia mane hill tribes alang litum mangi lasi non litum ke claim rapet po alang litum lapen khilonjia okhomia tentu ke laken litum long si lage ake hai Lurian Jyoti Gogoi ase do lapen ke ake hai Okhil Gogoi MLA ake hai do alang litum anta litum Jagadish Bhuya lakado ete litum chingki pe mena opposition party crep hod nilitum la crep opposition party ke chelak taxi litum election da fight lapen kam anda claim rapet lapen Assam chakali neli gachini neli tumyong si la kedoan chelang pedlote Assam chakali north east aphan ke la ake me si cheplang ko non te saralang litung ke bangke olkar biang long tong ke bang ma mate lapu bukajan district na se ke bang chot alang litung all karbi anglong ma si ma olkar biang long ai tha tung nang du no ne kheti pe na job ni kheti claim bom lang sofi ka do be lama se nang du ne de ni tum the mucho na meeting claim ko hai non la soki epi ni tang lo be olkar biang long mane olkar biang long di mahasab akalang all karbi anglong di asau be claim ko aku Assam ben jong si koman ni nang du ning tung jela tawang det ko nang pi dun na ala ni tum objective ke jar be ken ke mang ke si be chalo autonomous state ke hang be ko autonomous state ke hang pan lok si tu ni claim autonomous state ke hang la pen ke long ya pansi la election la ke dan bom la hilo akam bang ke claim ni ke la pen six schedule ke pang tan bek la pen non BJP ado ka sapur akahen no akam claim UCC CAA la do to get need to fight